Hej, nyob zoo yom. Hnub no yog huab cua zoo kawg li na. Peb cov niam txiv tub tuaj hiking yom. Kuv yuav ua ib qho video rau nej saib hais tias, qhov topic ntawm qhov video no muaj lub npe hais tias koj nyob qhov twg hauv lub ntiaj teb universe uas loj li loj dav li dav no yom. Qhov title no muaj lub npe li no na yom, hais tias Where are you in the universe? Los yog hais tias koj nyob qhov twg rau hauv lub ntiaj teb ntawm no yom. Saib na, lub ntiaj teb no nws zoo nkauj kawg nkaus li. Qhov chaw uas peb los vacation zaum no mas yog zoo nkauj kawg, nyob rau ntawm tej roob tej hav ntawm no mas zoo nkauj tiag tiag lauj. Kuv mam tig 360 degree rau nej saib na yom. Ok, zoo li no na, muaj ib tug choj siab nyob puag pem no. Ok. Muaj ib tug choj nyob pem no thiab. Ntawm qhov chaw ntawm no muaj ob tug dej los sib tshuam na. Ib tug ces yog sab tom no yom. Nyob teb chaws California, lub zos Auburn. Hnub no yog lub 11 hlis ntuj vas thib 27, xyoo 2021. Ib me pliag kuv mam li qhia rau nej hais tias txawm koj yuav nyob qhov twg hauv lub ntiaj teb ntawm no los yog nyob qhov twg los tsis tseem ceeb, nyob qab teb qaum teb hnub poob hnub tuaj los tsis ua cas yom. Tsuav koj paub hais tias where are you in the universe? Tsuav koj paub hais tias yes, I am somewhere in the universe. Zoo nkauj heev na. Thiab yuav cas yom, thaum koj tuaj txog tej qhov chaw muaj thaj mab xaj zoo nkauj li no, nature intelligence zoo nkauj thiab huab cua zoo li no, koj yuav ua cas yom, koj thiaj tau txais qhov txiaj ntsim ntawm tej thaj chaw no yom. Ib yam tej qhov chaw no nws muaj energy thiab nws muaj kev zoo siab, nws muaj kev hlub ntau kawg nkaus yom, tiam sis yog koj tsis txawj claim los yog tias koj tsis txawj nqus cov energy los yog tias cov kev hlub ntawm tej thaj chaw no los rau koj no ces koj tuaj saib ib vuag los tsis tau txiaj ntsim dab tsi rau koj yom, koj rov qab mus tsev los yog nkim sij hawm rau koj xwb na yom. Tiam sis yog tias koj txawj muab cov energy no convert los mus ua koj cov energy, los yog tias koj txawj siv cov energy ntawm cov chaw zoo zoo no no ces nws yuav muaj txiaj ntsim rau koj heev, rau qhov txhua txhua zaus koj siv sij hawm mus saib nature intelligence mas nws muaj ntau yam yuav pab tau peb na. Kuv Phoov Kum Xyooj zoo siab rov qab tau los ntsib nej yom. Qhia qhov video no ua qhov lesson rau nej hais tias thaum twg nej mus txog tej qhov chaw zoo nkauj li no no ces nej yuav tau, yuav kom nej tau txais cov txiaj ntsig los yog tias cov hwj huaj ntawm cov chaw no no ces nej yuav tsum tau ua tsaug thiab zoo siab uas nej tuaj txog thaj chaw no yom. Tej roob tej hav ntawm no muaj oxygen zoo, muaj dej ntws si zoo nkauj kawg nkaus. Nej yuav tau ua tsaug rau lub ntiaj teb ntawm no, ua tsaug rau lub sij hawm nej tau yug los ua neeg rau lub ntiaj teb no hais tias nej tau yug los ua neeg yom, nej los txog rau ib thaj chaw zoo li no. Ua tsaug rau qhov nej tuaj txog qhov chaw zoo nkauj ntawm no yom. Es zoo siab thiab txais tos yom, txais tos txoj kev zoo nkauj no nkag los rau nej lub neej thiab txoj sia. Es txaus siab thiab zoo siab hais tias koj tseem muaj txoj sia nyob yom, koj tseem muaj txoj sia nyob es koj thiaj li muaj lub caij lub nyoog lub sij hawm tuaj tsuj txog ntawm tej thaj chaw zoo li no. Es koj yuav tsum tau txaus siab rau koj lub sij hawm lub caij lub nyoog uas koj tseem muaj txoj sia nyob, thiab koj tsum zoo siab thiab txaus siab ua tsaug rau tej chaw zoo nkauj, nature intelligence uas yog tsim los ntawm tus Tswv Ntuj uas yog lub ntiaj teb ntawm no, lub ntuj me me ntawm no yog ib qhov chaw rau tus tib neeg zoo li koj thiab kuv peb los ntoj ncig ua si yom. Es los nyob ib nyuag vuag zoo li npau suav xwb, peb twb yuav rov qab laus ploj tuag ncaim lub ntiaj teb no mus. Yog li ntawd koj tuaj txog tej qhov chaw zoo nkauj no koj yuav tsum tau nco txog tus Tswv tsim lub ntiaj teb ntawm no yom. Ok, kuv coj peb los paub hais tias thaum twg yom, thaum twg es koj mam li, koj yuav ua cas koj thiaj li ua tsaug tau na yom. Nej ntsia na, ua rau nej saib na, ua rau nej saib os. Ok, ces koj zaum no yom, koj zaum li no na, hle kuv lub iav tso, hle kuv lub iav, koj zaum no yom, ces koj qi muag, koj qi muag li no yom, koj xav tias koj nyob pob saum ntuj yom, koj nyob deb li thaj tsam 1000 mais ntsia rov qab los mus rau lub ntiaj teb yom, koj xav hauv koj lub hlwb li ntawd, koj xav tias koj nyob li 1000 mais deb ntawm lub ntuj, tiam sis koj rov qab ntsia los rau lub ntiaj teb qhov koj nyob yom, ces hauv koj lub hlwb xav hais tias koj ntsia rov qab los mus rau lub ntuj, pom tag nrho lub ntuj, ces koj zoom in hais tias koj nyob lub sab teb chaws Amelikas yom, ces koj pom kiag lub teb chaws Amelikas, ces koj zoom in hauv koj lub hlwb hais tias koj nyob California ces koj pom kiag daim map California yom. Ces koj zoom in kiag hais tias nyob ntawm lub nroog Sacramento, tuam ceeb Sacramento, li 1 xuab moos kev deb ntawm thaj chaw ntawm no yom. Ces koj zoom kiag koj lub hlwb los mus rau lub nroog Sacramento, zoom kiag xav kiag los mus rau thaj chaw ntawm no yom. Ces kuv qhia no rau nej na, ces tam sim no kuv zoom na yom, kuv zoom os, ces tam sim no kuv nyob puag saum ntuj na yom, puag saum ntuj 1000 mais yom, ntsia rov qab los mus, 1000 mais los yog 1 lab mais tej ntawd yom, ntsia rov qab los mus rau lub ntuj yom, es pom lub ntuj me npaum li cas yom. Qhov ntawm no lawv hu tias time travel yom, time travel, koj nyob puag saum ntuj ntsia rov qab los rau lub ntiaj teb, ces koj mam li xav, ces koj mam xav koj lub hlwb na, ces koj pom kiag lub ntiaj teb tag nrho, ces koj pom kiag lub nroog California, ces mam li tsub kiag koj tus kheej los rau ntawm thaj chaw ntawm no yom. Ces koj los rov qab los txog ntua los poob plaws rau qhov chaw koj zaum li tam sim no kuv zaum ntawm no na. Ces qhov ntawd zoo ib yam li yog time travel, yog thaum koj ua li no mas koj hnov tau hais tias very amazing yom. Muaj tej yam txawv txawv tas yog tshwm sim rau koj very amazing. Alright, zoo siab yom, kuv coj nej los saib Mother Nature, Nature Intelligence li no yom. Lwm npaj peb mam rov qab sib ntsib dua, ua tsaug.